Ambilin Blay. Jambu Blay. Mana tuh burung? Ntar malam ketemu nih. Kita jalan lagi. Tidur dia nih. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman semua. Balik lagi di RB Reptile Channel. Nah sekarang kita kedatangan tamu, bukan kedatangan tamu, saya menjadi tamu di rumah Ian BHC dari channelnya Ian BHC. Kemudian ada Sobat Reptil 17 yang selalu berdua-dua kayak Matahari Pucat. Terus ada Bumi Reptil. ini Satwa Sakti. pojok. Yuda Garasi Channel. Oke, nah teman-teman sekarang kita mau coba nyebar dari sini ya. Kita mencar di rumahnya Ian yang masih banyak banget tempat yang bisa dieksplor teman-teman. Nanti kita kumpulin sesuatu yang bisa dikonsumsi atau dimakan atau nemuin reptil atau nemuin binatang apapun di bawah dikumpulin di sini. Ya. Nah kalau memang makanannya cukup kita bakar-bakar teman-teman. Oke, stay tune terus jangan kemana-mana di RB Reptile Channel. Oke. Kita ketemu millipede, ini ukurannya cukup besar teman-teman. Ya. Ini giant ukurannya, beda sama millipede yang kecil-kecil. Nah ini masuk ke Andropoda, hewan berbuku-buku teman-teman. Dan ini keren banget dan sekarang juga hobis sudah mulai banyak dipelihara ya. Ini kereta keluar jalur ini. Apa? Tuh, kereta keluar jalur. Nanti biasanya dia ngeluarin cairan warna kuning teman-teman. Jadi jari saya bisa kuning-kuning. Cairannya itu buat apa, Bi? Defense dia sebenarnya. Bau. Enggak, jadi kita kayak kayak ngeluarin racun tapi nggak fungsi juga sih menurut manusia. Oh, Lu takutnya kan gini, Bi? beli. Anjir. Ya, Beli. Jangan pas aja sih, Bi. Oke teman-teman, kita sekarang tentu sudah berbicara dengan anak-anak yang lain. Nah, kita akan coba eksplorasi lumpur ini. kita untuk beberapa hewan. Nah, terus lagi. Terus. Kita akan coba ekspor. Ada apa yang kemudian kita menemukan makanan-makanan Jalannya ada nih. Teman-teman kita dapat rambutan. Kita bawa apa kita makan sih? Ini pohon rambutannya Mas Ian. Jadi kita cobain dulu. Mana? Manis. Coba nih. Ya sana kali. Kayaknya tidak ada orang. Kita nguyup dulu. Ini ada gergaji segala. Teman-teman kita berteduh dulu karena hujannya makin gede. Ini perlengkapan elektroniknya berbahaya. Belum anti air soalnya. Teman-teman, kita makan rambutan, no, dapat rambutan banyak no. Nah, kita ngebahas. Teman-teman ini kita ngebahas. Nah ini 1, 2, 3, 4. Tengah orang. Untuk yang prototropifobia ya, apa sih saya lupa namanya, fobia yang detail-detail itu, tapi takut nggak detail ini teman-teman. Nah, ini saya deketin. Ya, ini enak banget dimakan. Nggak, itu bohong teman-teman. Ini telur keong keong emas, ya keong yang menjadi hama dan bukan asli keong Indonesia, dia pendatang juga teman-teman. Nah, ini telurnya, dia akan meletakkan telurnya itu di atas yang tempat kering ya. Nah, nanti setelah menetas, lihat satu telur, satu induk aja dia bisa menelur, mungkin ini ratusan ya jumlahnya. Nah, dia ketika menetas nanti anak-anaknya itu kecil-kecil akan turun ke air teman-teman. Ya, setelah menetas, nah ini nanti akan jadi satu individu-individu. Nah, seperti ini yang bulat-bulat ini. Nah, dia akan menetas dan turun ke air untuk terus berkembang dan menjadi besar teman-teman. Tarik keongnya. Contoh keongnya mana? Contoh keongnya. Takut nggak pernah tahu. Coba rogo-rogo di batang-batang kayu. Oh iya, apa yang kita buat makan nanti malam. Oh ini
Udah. Nah ini teman-teman, ini induknya ya. Nah ini keong mas ya. Sebagian juga udah mengkonsumsi keong ini. Kadang-kadang dijadikan sate atau makanan lain teman-teman. Itu agak beracun gitu. Nah tapi sebenarnya keong ini tidak beracun ya. Agak beracun dia. Ada racun dia? Mabuk. Kalau ngerebus harus. Oh jadi menurut kakak saya nih yang udah baca jurnalnya, ternyata keong mas juga memiliki racun ketika masaknya atau ketika merebusnya tidak terlalu matang teman-teman. Jadi harus dibilas, rebus 1, 2, 3 kali. Jadi Ganti air. proses pemasakannya dia juga tidak sembarangan agar membuang racun yang terkandung di dalam keong mas ini teman-teman. Ya, keong ini sudah menjadi hama cukup lama di Indonesia dengan jumlah telur yang cukup banyak dari satu individu. Dia memakan daun-daunan atau tanaman-tanaman yang menjadi komoditi petani di Indonesia teman-teman. Ya, ini keong mas. Hah? Lampunya, Mana? lampunya mau disoalin nih. Bubutnya keberapa nggak bisa terbang hujanan. Ya, lewat mana? Oh, ini. Udah basah dia. Nyebur aja kalau ada nyebur. Bubutnya setengah ayam, udah basah badan. Teman-teman burung titik itu di atas. Oh dia no di sana masih di sana. Ini. Oh no di kiri. Arah jam 10. Di batang singkong paling atas di atas. Itu dia tuh suara itu. Hilang itu mah. Terbang dia. Hilang bubut. Bubutnya sudah ayam. Sampai jam 1, arah jam 1. Arah jam 1 di atas. Oh, udah nggak ada. Tadi bubut di sini. Tadi di sini. Bubut hilang. Gede hitam di sini. Iya, bubut itu. Sampai ayam. Mana dia? Berat dia dengan terbang. Entah sanggup badannya. Ini tadi singkong ini nih. Di sini tadi. Berat dia lompat dari batang ke batang itu. Berat banget badannya tadi. Saya kalau dilihat besok dari jauh. Bisa terbang apa kagak? Oh, udah berat. Saya kesamperin. Sekarang aja. Bisa pilih ikan apa ini dalam situ. Gabus banyak tuh. Itu juga begitu. Mana tuh bubut? Nggak bisa jauh dia terbang. Anak ini tuh. Di bawah. Hah? Di bawah. Di atas.
Oh iya. Hilang itu mah. Bukan. Hilang itu kan buah. Bubuk, tadi bubuk. Bubuk hilang. Yang lompat dong dari pohon singkong dia. Mana enggak? Kita kehilangan teman-teman, kehilangan jejak. Nggak tahu dia kabur kemana. Kayaknya masuk ke ke bawah dah. Tadi ada burung bubut yang kayak ayam, yang badannya hitam full yang segede ayam, sayapnya coklat. Yang tempat tidur situ dia sebenarnya tadi. Saya kalau di gelap, di situ ya kemana-mana dia. Wah, mantap banget ini mancing. Iya. Tapi tidak ada yang melipat kepala. Apa itu? Wah, bukong kalau ikut kita ekspor. Ih, kagak jalan. Kali yang tadi ya? Iya. Wah, cakep banget ini mancing ini. Nggak bosar aja. Bawa starlet. Wah, cakep banget ini. Red, mau ngejar bubut, terbang. Ya, nggak ngeh, gue lagi mendak-mendak dia hilang. Nggak ngeh, lagi mendak-mendak dia hilang. Basah kuyup soalnya. Makanya gue samperin. Wah, cakep aja kali ini. Nelem ada ini mah. Tahu dah kalau misalkan nggak hujan. Tutup jalannya. Itu nyebur dikit. Ya kan pondang kan enggak. Mak. Kubu lagi semuanya yang gue pegang. Yuk. Langsung. Dulu empuk. Enggak gua. Aduh. Kalau teman-teman, sendal saya dimakan lumpur. Oh. Aduh. Bisa juga ternyata. Bisa lewat ternyata. Tanpa harus nyebur. Oke. Oh. Ambilin Blay. Jambu Blay. Mana tuh burung? Ntar malam ketemu nih. Kita jalan lagi. Tidur dia nih. Oleng. Ayo, Duh, masuk sempak. Dia jangan nih. Hai. Anjir. Yuk. Wih. Ya, biasa. Coy, duluan coy. Yuk. Duluan ya. Gue udah kecebur-cebur. Aduh.
jembatan yang ngeri. Salah-salah nyebur, habis konslet semua. Teman-teman, Matahari Pucat curang pakai payung. No disponsori lagi sama BCA. Lu pada bawa senter nggak? Ntar malam nyari ular sama gua. Kita nyari ular ntar malam. Ada ini mas. Slow. Sini. Teman-teman, kita sampai base camp. Udahnya gede banget, saya nggak bawa baju ganti. Kita coba merapat dulu, ngeringin baju sedikit. Nanti malam kita coba konten ngajak Matahari Pucat yang konten kreator agak sedikit sinting. Kita ajak dia nyari ular.